Hello, loi le gol te ho jouse nabonchauvin nikho pha. Chule, tunia Gollui Paochamtuh part 5 chan gei seidoh thei dinga damna eipeuva Hatchungnung Pathen loupina le choi-atna eipeuve. Paochamtuh, Gollui Paochamtuh a ina lut masang uvin thugol khat ngaito dia deium chu, examine what is said, not who is speaking. Ipi kisei ham ti ngaiton lang, koi pao ham, koi houlim ham kisah lelpi dan. Thu tampi, phat tampi la sot louvin, sei sot louvin thu tampi, tuin Gollui Paochamtuh a ana lut ngal tau hite. Akhatna in, Junam lhaso alen e. Hiche hi ipu ipa teuvin, achateu a-it laitah u, cha jong nei man lou, ji jong nei man lou, ahilou jongle, ji anei a ahi jongle, cha nei man louva, aleiset hinkho ana bei ta a ahile, hitobang miho chu, Junam lhaso alen e tia, a-it nau jal a chu ana sei jiu ahi e. Avetsahnan, khandon laitah a bei, ji nei nailou, lasah them tah, ahiloule sports a kichem them tah, ball pet them tah, sports jouse bol thei mi, hitobang gollhang, hitobang nungah ho chu, it um laitah a leiset hinkho bei ho. Ahilou jongle, ji nei ta jongle, ahat laitah a, achate ahin vah ding laitah a, vah man talouva, aleiset hinkho hamset jeh a ana bei tah le, hitobang ho hinkho chu ipu ipa teuvin ana pohnat jiuva, Junam lhaso alen e tia ana sei jiu ahi. Ani channa in, athoh ngalin so le gam athoi. Numei chu ji ahin nei a, aji neina chu engset ham ahiloule, aphatmo behseh jeh a chu, ajipan iti kam tam jongle, achunga akhut lha ding jong nomlou. Ahivanga akitim lel behseh a ahin voh le, he katei peng choi choi jeng ahiloule, ama jong akam a eu jah jah a kideu jah jah jeng. Hitobang chu athoh ngalin so le gam athoi tia kisei ji ahi. Ahilou jongle, mi khat chu haosa tah ana hi in, changpang tung jing, neh le chah ning jing, genthei lam hekhalou. Ahung genthei phatna chu, khodung khovai achutna, ahiloule khosah kholhang, khojet khovei a, lhaitol le a, neh le chah holna a, aphat tampi chu neh le chah holna a ahin suhlut ahitai. Athohna chu, agimna chu, ama jong, ipi ham, abanna ding um talouva, alhaitol le jing phatna chu, hitobang ho chu athoh ngalin so le gam athoi tia ahinkho, agenthei nau kiseina, ahiloule athoh lel nau kiseina ahi e. Abanin athum channan, ngalu loh in tui asuni in, ngachun ngaleu athi loi. Avetsahnan, isopiteu, ibeteu, songkoh hon, Minsao katiuvin keihon, NSCN-IM hon eina tha laijin, amahon eiho eithat un, nunao chapang ho athat uvin. Ahinla, ipi ham, eitha u chu amaho jong athilou ding dana kingaito ahiuvin. Hinla, aluboh hon imacha ahephapon, alangkhat a milham tampi jong athi lo kit tai. It um lailai jong na, akhohou jong achan uvin. Eihon jong, khai itiuva ihung kithuh phat uva chun, hitobang chun mi tampi amahon ahung thi lo uve. Hicho chu ingaito le, alamkai ahi mana adeidei bol a, ahivang athoh gim a chu milham ho, genthei chaga ho ahi e. Hia chu ipu ipa teuvin, ngalu loh in tui asuni in, ngachun ngaleu athi loi. Ali channa in, numei gichang lou lhong laiya akisep lhui. Numei khat chu akihoisah dan chu hoi mang lou. Ahivang, gollhang a in a kholai a ache le, akihoisah dan chu ponve hoitah tight tea ahin ve le, alam jotna ding, akalse ding chan jong kise jou talou. Aponve chu akive gah behseh jeh a. Hitia chu, Chakhon adop ma ache che a, chahom dinga ache che le lhung lai tah kisep lhu ahi. Ahilou jongle mihem khat chu gollhang hihen, nungah hihen, simlai chapang hijongle, ipi ham, a lekha sim ding don louva, student ahi lam kihet louva, anop nop ma hinkho aman a, ahiloule alhunna ding, aphahna ding chan phajou talouva, ama jong abuisum ta a, alosam ta a ahile, hitobang hinkho jong chu numei gichang lou, lhung lai a akisep lhui ti khu atho ahi, tia gah pao mepi thei, gah sei mepi thei chu ahi thouve. Abana anga channa a isei nom kitna chu, chatmon khoh lai ahol e. Chapang khat chu anu apa te louva ache chu, anu apa angai jeh in, natong di jong hilou. Anu apa angai jeh chun akap in, akiseh jah in, a-eu jah in, hiti chun ama jong anu apa ngainan, alhai in anu apa ajui tai. Hinla gamla ahi phat in anu apa chu alen ahi tah jeh in ama chu, ama anu apa chu anatohna ding ajotna mun chu hoitah a akijotna lhunga ahi. Hinla chapang chu adei banga gamla ahung vah theilou lai ahi jeh chun, akisubelbul in, alampi jeng jong akiphet hong jou poi. Hijeh a chu chatmon khoh lah ahol e. Avetsahnan, tehse khat jong chu ate ahitan, akong akon tan, akhomu jong ahoi tapoi. Hinla ama chun ahat lai nikho agah gel a, asei thei lai, abol thei lai, athahat lai a, khosunga avale ho chu agah gel a, atha anom. Khosung chu gachot tol le ding agotan. Ama jong akipatdoh in ache le, asikham bul jong kallhah lou lai in akisep lhu pai in. Ahiloule, sikham bul akallhah a, hongcha a agah chop lhah a, leitol agah che, lamlen agah jot le, hitia chu atong lai jong muchen lou, abon lhuh lah jong hechen lou, hoilai bong e um a, hoilai a ipi um ham ti jong muchen lou. Hitia chu agava le le, atokah a jong manchep dimset, ahiloule, e jong achut kha. Hitia chu akhomu talou jeh, ahat lou, ahat talou jeh a chu, tampi chu himona ahin nei hi. Hijeh a chu hitobang chatmon khoh lai ahol e ti chu atho ja khu tia tehse hon asei jiu chu ahung hi ji e. Abana agup channa in, a-ong holmo kabang e. Aumdan khat chu, cha na insunga hoilut in lang kotkam tup chet in lang ana del patep le chun, cha jong chu ong hom lai lendohna dinga aholnan leng in tin bo jeng ve ta, ahivang chu ong hom hilou chu. Kihinso ding, lendoh tei di agel di a chu ama jong lenga abo chop chop jeng ahi. Ahivang chu ong hom chu abo kha dihlou, agamudoh dihlou ahi. Jamdoh thei dihlou ahi. Hiche banga chu igentheina ham, ahiloule gamla a mihol a nache a, tengdon ham nagahol, ahiloule sahol ham a nache, nagahol chu sakap di jong mu jou talou. Nameihol tengdon ham, ankhapi ham nagavet jong chu namu jou talou. Nameihol jong mulou, nasakap got jong mu talou. Hijeh a chu hitobang hinkho chu upaten, gollui mihon, kati, a-ong hom holmo kabang e tia ana sei jiu ahi e. Sagi channa in, jong thoh ding ngaovin athoh e. Tunia ga ngaito leu hen. Hiche jong thoh ding ngaovin athoh e. Mihem khat chu, eiho context in sei leu hen, ithingnoi miho, nam sepai ho, nam gollhang ho, ahung kihambol lai tah uva, uniform ahin von uva, thal ahin choi uva, ahung vale leu, a police in ahin hol tah u, khosung ahin hol leu, athingnoi hon thal deichatna government sepai akap leu, athal kilahdoh ta. A government sepai in athingnoi ho holna dinga khosung khat na lut uva, pasal jouse, gollhang jouse, jep ati cha ajep u, thingnoi nakoi uve, thingnoi nahiuve tia ajep. Hiche tobang chu, jong thoh ding ngaovin athoh e, tia kisei chu ahi. Ahile hela, athohna le hel ding khat na thoh ho chu, jong thoh ding ngaovin athoh e kiti hinkho atoh jiu ahi. Uipi sohmo kabang e. Aumdan khat chu, nagentheina, nanatpi uilut ham nanei chu, naha ham na, ahilouleh uilut jong natoh a hung um kit nalai, naha jong hung na kit, kho jong hung sih kit. Hitia chu nagil jong kel, an naneh got le nahanat jeh a an jong ne thei talou. He, kati tulai kathoh gim dan, kanat dan chu, uipi sohmo kabang e, tia naga kiti kah. Hitobang, aphat amun toh pu a, ipi ham, thoh gentheina nahin tu ho, natna nahin tu ho chu nagel le, uipi sohmo toh nakiti kah, kati uipi sohmo kabang e tia nahin seidoh ji ahi. Akona in, mihem gilkel le jong gilkel in jalam ahepoi. Jong jong chu ahung gilkel teng, hoilai hi dustbin ham, hoilai a mihem um ham, hoilai hi ipi nehpha, neh atui um ham ti don talou chu. Dustbin jong chomlutna mai a, theja a neh thei jouse aneh jeng, agilkel pet ahi jeh a, aoivana ding ahipou le. Mihem khat jong, gollhang khat jong, sports ham, area sports ham a ache chu, ahilouleh kholgam a chavang kut mang ham a ache chu, akhol chena chu asao behseh jeh a, agilkel ta. Agil ahung kel phat na chu jachat jong hetalou, aoivana ding bou angaito. In khat na chomlutna, he nu he pa, agilkel behseh jenge. Bu khut tum khat beh bu lhang nanei lou u ham tia agathum. Hia chu, jong gilkel le mihem gilkel in jalam ahepoi. Igilkel teng le ijachat le kel kithoh jing ding ahi. Hia chu agilkel ho chun jalam ahet lou ahi ti kiseina ahi. Asom channa in, sumkong in mi ape le vannim man alhapoi. Hiche hi kihilna ding phatah ahi. Ganhing lah a sumkong hi dah ding le sumkong hi angong kai pen, angong kai dan chu, a-oi ngan dan chu, ga hisap leu hen. Ol ol a bu toi tho a, ol ol a bu sadang ho banga pel thet thet hilou ahi. Ahivang chu sumkong in a-oi vana ding kham aneh doh, sumkong chun thil khat ape le vannim man mi ape kha a ahile vannim man alhapoi ti chu ipu ipa te nasei u ahi. Atah jong hi maithei, ajou jong hi maithei. Ahinla, hiche hi iga tekahpi thei u chu, nungah khat nahi a, gollhang khat ihi a, pasal khat, mihem khat ihi le, itoh ding imolso masanga chu, goju hen, daikai hen, nipi noi hen, genthei ichat kithoh jongle, imolso tokah sea chu, itoh chu lhakang lou ding tina a jong kilah thei, kitilkhou thei ahi e. Hijeh a chu tunia hi paocham tuh 10 avel a ihin seidoh kit u ahin, hiche paocham tuh kisei ho hi nangma ngaidan toh, nangma geldan toh kibang lou maithei ahi. Hinla ipu ipa teuvin ana seidoh ho hi avel a tulai khangthah ten kihilna ding, khangthah te kipuihuina dinga avel a mi masa ho chihna chu avel a recording a ikikoi nom jeh uva, record ibol uva, YouTube ma hung kikoi ahin. Hiche a nasei nom a um a, dih nasah lou um le, comment section a comment hin bol in lang, avel a episode get ahung kichai teng le, ako channa a ho, ina sei ho lah a, adih lou jouse update ibol uva, ihin suhdih diu ahi. Hijeh chun sopi hiche nana vet masat pen ahile, nangin jong comment, like, share ana bol in lang. Chule Seithang Singson channel kiti jong hi lungset in khat le khat kitosot tona le khat le khat support kibol tona jal in nangman jong subscribe hin bol tei in tin kahin teme. Pathen in angailha jouse phatthei eiboh cheh tauhen. God bless you all.